Gwika ekaunti ya Kisii ni gongo kumanya buna maega ye bonus ye kemeligie chaego cha kirenke mono imeyorogongo rwa Gusii bono nigo aba director be kemeligie chae kurwa season ya 11 bakoragwa no director omweno Ombasa oyina endore omo board member OKTDA basokire eligokwanera ekikirerete bonus ye yugo cha kirenke mono nigo basabire abalemi tibatogora chae ekiagera matukale bosyo na nebege kubalentera chibesa chirabakonye omurikito Wycliffe Orenge na mange magega ya bonus ya kemerigie chae gotangaswa abwa sti factory cha Gusii charakanita kogendera konyora chibesa chinga mono ikiana nake kiirete abalemi abange bekemerigie chae kwemurungania asekerengo kigoro abo asabande bachaka gutugure chae bono ni gaba director kurwa season 11 bakoragwa no mweno Ombasa oyoro mo board member na omo director we factory ogembo basokire rekuerera bene nikikirete chibesa cyo chigaja chinke ngwa kira abalemi ba minto be chae Gusii ngimanga biyamono enchera batoereire after tua a bonus a year a second payment a year ekorunga bonus ya tebwa wiki ya moya hitire e country ngima yo yararekana nga buguri bwaito mbochieti ko babuya e bonus y'ichengi ya second payment yebe buya andi tiambaira neliko batebimbiya mono ase gotoigwa gotoremereria talina tuancha kolete bese yachite nigo tuanyorana nero tubwate omwaka oyo igo tobere tomobesaite ase echae bagukwana nabararie magoroba ya rero nigo abanyakero gwabo kurwa asti factory cha Nyamache ogembo amona kiamukama batebere buna nigo bone bwe chae bwarengense abwa sana nake batebe boigo bune ari igori rya dora igori ajetente kolengana no konga gwe shilingi ya Kenya kiagara echiro yaito yere Pakistan, Russia, Ukraine, Sudan, all those places is konyotoko ni chae yaito mwa igwo mutinyo saba injairane tense ekaro mangana getabete makeiga kabete rusiasa ekamanya kororekana ne eyayitere namba 2 eliendere namba 1 eliso neringa oboni abukaira nase isitware ko ni chitora 2 kira ya motoko ni chitora 2 $2.5 $2.6 echaye tekagenda for 1.5 1.6 1.7 Celsius kagenda ase director obono nigo babasabira abalemi bechaye gotwaro kwegena asobolemi bwabo na gosemere buna chibesa nchichego chaigoro asama tukare bosyo muna ya beteiga imbura ina Nyasaye natwanjete Gusii imbura ngo twere necheseboke but this time round magorinko yandari igo wetera bona ligo lirense elitogende kurwani na ndi serikali yatubwatsiri kolengi bone ibintu bingo change tore mbitokonye ngaboru tu start review I can promise, I can foresee, if another disaster would not come, this year we will make good money. Baba soroira abalemi bono tibabasa gotogore chae ekiagera kemere kino ekingenche mono gochia ase bale naigo nigo gekweregeka koba but echai ekerobu at every month you are getting this money so abantu baba komisiriti abantu bande ngwatugora na ande kerwa togire chai ka ande kero kunyisimeka you take it 3 to 4 years kao moto yo banyo koba machua wanse gotora tiasa bono nigo basabire kwebekale ne kemere chae nego gosabwa libagerio baberange na ba director libakwanire michandere ase kemere chae to ime ya Gusii. So I'm urging our colleague politicians starting with the governor, the members of parliament, senators, the MCAs, let them also come out and educate farmers and talk to farmers rather than attacking directors. We are there as also politicians of tea, but they should be able to come and also assist us in talking to our farmers. And most of the conferences we have had in other areas like Kericho, going to Meru, we will urge our politicians not to just stay out. Yatigere asaba limbe kemere chae gotegerera ogosaba kwa ba director abo na gwitanga kurwa asogotogore chae chinga bunechi inko reporteria Ensoko TV kurwa gaiga asomo chobosongo e county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge.